Biakna tuamtuam tuan a omna sungah a diakdiak in ah leitung a tu laitak mi a tamzaw i biakna ahi nam nga thu a ngen ding hi hang. A masa Christian, Christian pen koi pana kua hanga kipankhia hiam cih leh pen Jesu hanga kipankhia hi in ah, a mun pen Jerusalem pana kipankhia, a hun pen AD 32, lam khat pana CE zong kici maw. Amau i a let Lai Siangtho pen, Lai Siangtho in ah amau i a let kip laibu pen Lai Siangtho kici in ah Holy Bible tama cian maw. Tua ciangah a biak uh pen Pasian in ah God, ahih kei leh Elohim maw, God kici. Amau i a upna bulpi pen in ah gupkhiatna ngah ding, in ah tua gupkhiatna a ngah zawh ciangah pen Pasian le mi, midangte pen Jesu Khrist i hong it dana it ding cih tua pen a dihkah amau i bulphuh maw. Tua ciangah amau pen koi ah biakpiakna nei hiam cih leh pen church a kici biakinn ahi in ah nipi ni a zang uh. Tua ciangah a Pasian lama na semte pen amau pen minister ahih kei leh pastor, Mangpau a tua na kici. Amau i ngimna pen bang hiam cih leh, amau i ngimna pen bang hiam cih leh a sih ciangah a kha in ah vantung gam ngah ding cih ngimna. In ah tua pen i Christian i a bul teng maw, a choh a tawm, a tom theithei a i lak ciang tua dan. Tua ciang a nihna pen Judaism kici in ah Jew bata, a pankhia pen Abraham hi in ah a kipatna pen Israel gam. Bang hun a kipan hiam cih leh BC 1812 kum a kipan in ah BCE zong kici maw. Amau i a zat Lai Siangtho pen Torah kici maw, Torah cian. Amau i biak zong pen ei biak, Christian te biak ahi Elohim God mah hi. A upna bulpi uh pen bang hiam cih leh pen Pasian i sep dan a en zong sem ding cih namna hong piak thukhamte i zuih a leh pen ei zong pen tua dan a a hoih na hoih a kisem cih lam khat. Amau i biakpiakna munte pen Taya Zayat kici maw, synagogues a cih pen hi in ah, nino ni ta, Saturday ni ta kibawl. Tua mun ah a Pasian nasemte pen amau Rabbi kici. Amau i a ngimna uh zong pen a si uh ciangah vantung gam ahih kei leh hell gam, tua pen amau i upna khat, amau i a nauhsong pandaing pen maw, ei Christian te zong ding a, Christian te zong pen tua dan mah a si uh ciangah van gam ahih kei leh hell gam pai ding cih ngim pandaing nei. A thumna pen Islam bata hi in ah, Islam la kici, Muslim la kici. A pankhia pen Muhammad hi in ah, a mun pen Arabia kici, Saudi Arabia maw. A hun pen BC 622, BCE 622. A zat uh Lai Siangtho pen Koran cian kici maw, Koran cian. A biak uh pen, amau pen Allah ci in ah, a hiang a ei a ding a God mah hi veve maw, Pasian, a nungta Pasian mah. A biakna mun uh pen, biakinn uh pen mosque ci in ah, bali maw, bali hi in ah, amau pen tauhca ni ta a biakpiakna a dihkah tua ni. Tua ciangah a Pasian nasemte pen amau pen Imam kici, Imam, Imam, IMAN maw, Imam kici. Amau i a ngimna uh zong pen mihing khat a si a leh pen hell kei leh van gam pai ding cih mah na hi veve maw. Tua ciang a lina biakna pi ah pen Hindu biakna hi in ah, a pankhia lian pen a kua cih om lo hi se ve, a muap lel lo maw, a lamdang mahmah khat ah. A mun pen India pana kipankhia, a hun pen BC 1500 kim, BCE 1500 kim hi in ah, pawlkhat ten ah a taktak pen BC 3000 kim a kipan a ci zong om. Amau i zat Lai Siangtho pen Vedas la kici, tua ciang khat ah Ramayana la kici, Bhagavad kici, Bhagavad Gita, Mahabharata kici dan hi in ah, a suah bel thei hang in tua dan a amau a Lai Siangtho zat tua dan a nam li khawng na zang maw. Tua ciang a Pasian uh pen Brahma, Brahma ci, tua ciang Vishnu, Shiva le a dang hi in ah. Brahma a cih ciangah pen tua pen amah na a bawl Pasian ci hi ve tua pen. Tua ciangah Vishnu ci ciang, ei pau a, Kawl pau a pen Vitano hi in ah, tua pen amah mihingte a a panpih, a kem Pasian ci. Tua cianga Tiwa cianga pen bel hi dan a a susia maw, mihingte ta le nate a susia cina tua dan a na hi ina. Tua pen kei ummawhna ngen leng pen hi na a bawl Pasian cih tak cianga pen amau pen hi a nungta Pasian, ei Pasian mah maw, Thaura Phaya, God na hi ding ina. Tua cianga hi dan a cingkem cih ciang pen vantung mite na hi ding. Tua cianga a susia Tiwa cianga pen bel hi dawite maw, Satan te na hi a um kai ve. Amau tua teng khempeuh pen ci mai leng, huai ina thupha ong pia ding, huai ina ong cingkem ding, i nat i sat cianga pen huai ong bawl ciang khat a amau tua teng dan na sang dan hi leh kilawm ina, ken lah a kician a bel thei khang ina hi dan mah kei theih ciang hi in maw. Tua ciang kong ngel khialh zenzen na ka khialh nam leng maisak un. Tua ciang amau i biakpiakna mun pen Hindu biakinn ah hi ina, amau i a Pasian nasemte pawl pen ei Kawlte pau a yate kici maw. Tua cianga pohna zong kici. Tua ciang hi khutlam ensia, bedin siate zong pen amau i a siampite uh ci ni. Tua cianga amau i ngimna pen bang hiam cih leh a biakna i ngimna pen tua biaha a cih ong bawl Pasian tawh i kimuh mateng, i kimuh mateng, amah tawh i kipawlkhop mateng, a kei ama kiang a tun mateng pen i sih hanga pen mihing mah piang kikkik ding ci ahi ve. Maw, amau zong pen lamdang mah ina. Tua hi cianga hih pen kei upmawh khat ong ngen zenzen leng amau hih Hindu te le Kawlte pen kinai mahmah. Tua ciang Hindu pana Kawl biakna ong piangkhia hi ve. Ina kinaih mahmah, el kici mai leng unau khat a tong kici thei. Ina amaute pawl pen hih leitung i haksatna, leitung i ziate, leitung i na sungah kidiah nuam lo i ciah amau pawl pen gam sungah pai ina antanga thu a ngen uh ahi ve. Ei a Pasian om cihna hi tuan lo ina. Tua dana ei Kawlte pau le taya thai maw, taya thai na hi dana om tak cianga pen kei ummawh pen amah hi vantung mi om, dawi kha ngilo om ina tuate na luah ahi ve. Amah antanga om leng maw hi i ci le sa i pumpi tha teng a bei tak cianga i kha thang khauh ahi ve. Tua i kha thang khauh ciang tua i kha ina hi kha gam sunga dawi hi ta leh bang hi ta leh maw, vantung mi ahi zaw tua teng pen tawh kinaih zaw thei deuh, connection hat zaw ci ni. Tua pen om hamtang ahi ve. Hina tua ciang amau zong pen tua dana hong hih tak cianga antang tanga om tak cianga pen hi a kimu thei lo dawi le kau no kha gam sungah na tang thei tua tak cianga pen tua pen amau kei ummawh bel a vantung gam khawng a hell cian khawng zong pen a mu zong om a um kai ve. Maw, hina amah kha gam sung hi tai cia kha gam sungah zong pen kiliah kidal cih bang zong om thei tuan lo ina maw. Hina tua tungtawn a a muhkhiat uh hi a um ing cih khat. Tua ciang amau i ngimna khat leuleu bel hi, ci mai leng tua ong bawl Pasian tawh kipumkhat ding, amau kiang tung ding. Tua dan i hih mateng pen mihing a piangpiang ding ci dan khat amau i hi ina. Lam khat pana lah a leitung vai a lah na man thei veve ci dan khat bang ci la en kha gam sung pen mihing ina kha gam sung pen kitel lo e maw, kha i hih lian mateng. Eng kha i hih khit a le lah mihing a kipiang thei lo leuleu ci khat ina. Ei a pen tua dan khat sungah ki om ahi ve. Hin tua cianga amau a dinga pen mawhna ci hong pen mawhna bawl a le pen tua ong bawl Pasian tawh ki om khawm thei lo ei cia mihing a piang kik ding hi le le cia amau ding pen mawhna neu lua lian lua ci lo nong pen om lo lo ding ahi ve. Ci dan khat tua cia leitung a om sung thupha ngah ding, nuamsa ding cih ciang bek a amau a paipai hi a um. Tua bel kei i upna hi na amau tawh thuk taka kithuahna i kei le amau i thu thuk taka zong kan lo kei cia kei theihna tua ciang ka khelhna om le maisak un maw. Tua cianga Kawl biakna a ngana hi Buddha Bata cih pen a pankhia pen Buddha Gautama hi na, a mun zong pen India mah hi na, BC 523 kima hi na, amau i Lai Siangtho pen amau Pitakat kici na maw, Pitakat Tongbong kici na, a Lai Siangtho min uh. A biak lian Pasian pen a kua hiam cih om lo hi leuleu a mua zong pen. Tua a Gautama cih pen lam khat pana a lin shin nan maw, khuavak a pia a lamlak dan hi na, a hianga a biak lian pen kua cih om lo hi na. Bang ci le amau i ngimna cia leu cianga pen bang ci dia. Tua dinga Hindu te a dan mah a mihing a piangpiang kik in na, ai kei le ganhing a piangpiang kik in na, amau i pan nai taktak pen gentehna bangmah mawhna nei nawn lo mi siangtho siset i hia le pen neih ban cina tua bangmah a kipiang nawn lo ina mangcip Maw, mangcip hi lian. Tua i mangcip a leh pen neihban hiau kici in ah. Tua i ciah tua masiah pen mawhna khialhna i nei a leh pen, i sih a leh pen, gentehna ganhing a kisuak ding. Ahih kei leh tawm i hoih deuh a leh bel a mihing mah piang kik ding cih dan. Tua amau pen Kawlten kuhtukan, kuhtukan ci in ah, tulaitak bang a pen nang bang mai ni, genthei haksa zawng le cin pen nang nung a pen mi bawl siasia hi ding na hi ve. Mizawngte simmawh na hi ciah tun nang tua thuak kik na hi ve, hong ci ding ahi ve Kawlte a pen maw. Tua dan mah tulaitak bang pen ummawh lopi a nang hong pil ding, hong hau ding pen cin pen kuhtukan ka hong lai dah ang ci ding ahi ve. Nung a na bawl maw, nung bawa, nung na nuntak lai a pen nang pen mi pen huh mahmah hi ni teh, tua hang nang tun hi dan a nuamsa hi teh, hong ci au ding in ah. Cih nuam a tua dan a amau pen a piang kik kik dan a tuat in ah. Tua ciang a amau i ngimna pi pen bang hiam cih leh pen, a tua dan a i piang kik nawn kei a leh pen, i sih ciah i mangcip thei a leh pen, tua pen amau dia pen a sang penpen mun dan ahi ve, neihban hiau ci in ah maw. Tua ciah a Pasian ding cih dan zong na om tuan lo kik leuleu ahi ve. Tua i tel ding ah. Amau i a upna bulpi uh pen bel hih bang hiam cih leh genthei haksatna dai ding, bei ding. Tua hang a pen amau zingsang khuavak ma deuh lian ta a, leitung bup a inn veng inn pang ding thupha pia maw. A yat li miatna, a cih tawh shit miatna, sechauh miatna cih dan a maw, hih mun i khen in ah thupha pia zihziah ahi ve. A biakpiakna mun uh pen phongyi sang kici maw. Tua ciah amau i a Pasian nasemte pen en pen phongyi tila shin kici in ah biakna pi nga thu hi ei. Hi in ah a kik ah hih biakna tawh kisai, pawlpi tawh kisai zong zom toto lai ni. Topa'n thupha piaksak ta hen.